Ma ngithathe le thuba ngenhlonipho ukuhlonipha izinceku zikaNkulunkulu ezikhona la, the archbishops, the bishops, abapostoli abakhona, abaprofethi, abavangeli, abelusi, abafundisi bethu benkosi nabasizi babo, ngelele ngenhlonipho enkulu kakhulu, bobaba, bomama, ibandla likaJesu nonke, sanibona. Mangibingelele in particular ibandla i-Trust in Christ. I was fortunate ukuthi ngelanga begubha iminyaka ewu-30, I was invited to be part of that celebration. Inkosi yasinceda kakhulu kulelo langa, siyabonga kakhulu. We want to say continue building a legacy that will last even when you are no longer there. That was the subject of the day. Ukugujwa iminyaka ewu-30. Baba Kama, I came as a, ngiyazi wena ungibiza ngomfowenu, I came as a son. Iziyoni zonke zihlangene, ngazi isiyoni esisodwa elesingihlezi eduze kwaso. The Sioni I love, the Sioni that our family, I'm here with my daughter uSisisiwe. Unkosikazi wami usalile. She wanted to be here with us because of the love we have for this family. Thina sinobaba uGama sikhuluma njalo, amakhosikazi apho ukukhuluma. Bona bahlala fonelana. Thina sifonelana ngoba khona into ayenze DMC mama cela uze la, finish, sesiqedile. Omama babuza impilo, izingane zinjani? Hayi kale, ayi why Jesus. Yeah. So umama mayethola lezi ndaba uphatheke kabuhlungu kakhulu. It's the reason why uSibusi ekhona la. She text me ngo-2 a.m. namhlanje, wabuza ukuthi baba sizoya yini kaGama, ngathi definitely we sizoya namhlanje. Amen. Isikhathi angisenaso, kodwa incwadi kaJohn chapter 11, amavesi mabili, ngizakwenza i-statement ngoba kusasa siyavuka siye emsebenzini. Verse 25 and verse 26. Ngiphethe iBhayibheli lababa uGama Bishop. I want to say what umshana wakhe said. He's a very romantic bishop, very romantic. Ungabusaya inkulumo so ukuthi wena kanti nawe usophushwa yimimoya. Sigadile nasekuphathini, sigade ndawo zonke, so izinto uyayilungisa sesiwena khona ongendawo yakusebenzisa. So as umshana was saying uthi ubaba uGama has proven to be a very romantic bishop, which we are praying that sifundile kuwena baba uGama of ukuthanda amakhosikazi more than amakholwa. To make your wife a priority and loving her publicly. It's amazing. We saw it, we learned from you. We appreciate the time obenayo ngaso because that time you ministered to us at a distance. See, we appreciate you so very much. Thank you. IBhayibheli engiphethe elesiyoni baba uGama, manje xa indlela elibhalwe ngayo, ngicela ukulifunda. Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. He who believes in me will live, even though he dies. And he Whoever lives and believes in me will never die. And then he said, "Do you believe?" Jesu wathi, "Ngingukuvuka nokuphila. Loyo okholwa yimi wophila noma efa. Loyo ophila akholwa yimi kasoze afa naphakade." Asibuze, "Uyayikholwa leyo nto, sisi?" Athi, "Ngiyabuza la endlini, uyayikholwa yini leyo nto?" He is the resurrection and life. He who believes in him, even though he dies. Zimpila izinto engifuna ngizisho, bahlobo bethu baseKhozini FM. I want to respect you, ngibingelele ngenhlonipho. Stage there is my brother Apostle Phakathi. Egameni lenkosi ihlale lapha ngoba ngumndeni, kodwa inhliziyo yami nami ihlezi lapho. Ngathi masifika la, ngiyazitshela ukuthi hayi, lekhehla ngakushiya, ngiyaqhubeka la ngikhomba la kuhlala. Ngathi, "Inkosi, ayisurrender, ahlala." Jesu wathi, "Ukuvuka nokuphila. Loyo okholwa yimi noma efa wophila." Oqala nje funa sivume ukuthi uJesu wavuma ukuthi ukufa kuzofika. Usho ngamanye amazwi uyasilungula ekuthenini sikhathazeke ukufa. Akekho umuntu ofanele efe bese siyabuzana ukuthi ufeleni, ufe kanjani, ubulawa ubani, kanjani njani. No, uJesu uvuma usindisi la. Wathi, "Though he dies," though he dies, uvuma ukufa. Ma usuke ungaphilile uma ukhona, uma ungafela lothi uhamba ubuza ukuthi uyofuna ukuthi manicabanga thathwe yini. Yabona, kuthiwa khona abakubonayo, uzuye ngawabakubonayo. Iy'mpumputhe ezibonayo, uzuye nakhona ukuthi anibhekeni uthathwe yini. Abanye babuya sebethakathi lapho kade befuna ukubona ukuthi umuntu uthathwe yini, ubibona sebeyisandla sokuthatha abanye. Loyo phila khona noma efa, uJesu first asivume uzofika. Manje uJesu uyachaza futhi ukuthi kuzofa laba abakholwayo. Loyo ophile kukholwa noma efa, futhi namakholwa yafa. Ozwanga uJesu uvuma ukuthi namakholwa nawo azofa. Uthi loyo ophile kholwa yini noma efa. Sinomjumbu noma efa, so that noma sikhala sisazi ukuthi vese kwakushiwo ukufa kuzosifica, sificwe into evese uJesu ayivuka ukuthi loyo phile khona noma efa. So akufanele sixabane makufa umuntu, asikwazi ukuzondana kufa umuntu, ngoba siyazi ukuthi lo phile khona naye uyafa. Ni right kodwa endlini? Loyo phile khona manje, lo noyiphila akushiwo ukuthi mhlawumbe uyofa nini, akusho ukuthi uyofa. Uthi uJesu lento yokufa nini nokufa kanjani ingakukhathazi. Loyo phile khona noma efa uyophila. Bese ethi loyo kholwa yini, loyo nje othi ekuphila akukholwe yini, akasawukufa naphakade. Usethi uJesu, wena kumehluko la intshumayelo izophela khona. Usethi uJesu, nayo into engifuna ngichaze ukuthi ukufa kokholwayo akusibona ukufa, ukuphila ufile, kodwa i-determining fact ukuthi ufephi. Abazi ukuthi uJesu igarantiwe into yokufa komuntu ofe ekuJesu, ngoba kufeki kuJesu. Loyo ophila kholwa yimi noma efa wophila. Asikwazi ukuthi sibize umuntu ofe khona ngofile. Ngamanye amazwi ofe ekholwe uJesu ujombe ithuna ephakathi kulona, ngoba ithuna linawo amandla. I-status sokuthi ufile akasembathi. Mawungakhona ngizwe ngoPaul incwadini yaseMatthew. In fact asiqale ngayo uJesu ekhuluma ngalo khuluma ngayo watshela abafundi bakhe wathi ulele siyomvusa. Ofe ekholwa akafani. Ulele. Ushintsha status bonke abaficwe ukufa kanti abekho kuJesu bafile. Kodwa bonke abaficwe ukufa kanti bakholwa uJesu balele. Asifani. Singadla uphuthu olufanayo kodwa the determining factor mhla sifa yokulapha. Khona indawo yokufela. Loyo phila kholwa yimi nomefa uyophila. Loyo kholwa yimi akasawukufa naphakade. Jesus is the assurance of life. Ofuna isiqiniseko sobomi uJesu. Njani namsimanga ngizomphostoli Paul athi ngokuba kimi ukuphila uKristu bese ethi ukufa inzuzo. Khona indawo yokufela. Indawo yokufela uJesu. Ungafi kanti ukude noJesu. Ekuba umkhuzi umuntu ma ethi noma ngingafa kanti uJesu ukude na umkhuzi i-risk, you are risking the statements you withdraw. Awufi kude noJesu. uJesu indawo yokufela loyo phila akho amefa. Nomefa akholwayo indodana okholwayo indodana udlulile ekufeni ungenile ekuphileni akasayi kubhujiswa uma ekholwa. Sivala amehlo sithandaze. Loyo phila akholwa yena efa loyo phila khona yena noma efa uyophila loyo kholwa yini asawukufa naphakade. Baba osezulwini, siyabonga this assurance. Sibonga ukuvuma ube inkosi Jesu umsindisi. Therefore nethunga selinqotshiwe, sinesibindi sokuma kulo mndeni kaGama umama wale ekhaya sithi it's worthy celebration ngoba ufe ekholwa kuwe. Thatha udumo namandla nobukhosi ngoKristu inkosi. Amen, amen.